Ni filime Cops Enemy, iza kuba ari filime iryoshe y'amateka, vraiment ndayirindiranye igicika. Ya, nk'ubu nimba Jerry, dufate nimba Jendi John K muri kumwe, ni igiki wumva wovuga kuri iki kintu canke ico woshikiriza? John K vraiment turamugiriye gutya chapeau. Bakozi baho muri TV cyase ko baramusamureye mwese, turabandanya ahantu turi mwamaze kuhabona, mubonye iki kintu muca muhabona. Tubonye undi mukinyi w'amareresi, reka tumubaze twumve icamuzanye ngaha, twumve ico avuga kuri iki gikorwa kiriko kibera ngaha, twumve ico avuga kuri Cops Enemy. Ni lancement officiel ya filme Cops Enemy. Ndabaramukije. Ndabaramukije neza. Akazina kanyu? Nitwa Nizigimana Sandrine, ndi umukinyi kandi ndi umwanditsi w'amasinema. Sandrine, tugaruke gato, tubwire filime wakinye kugira abakunzi baho muri TV cyangwa abakunzi bakinye amareresi bariko barakurikirana video zacu, bakurikirana amakuru yacu, bashoboye kubabona. Raba hariya kugira babone neza. Tumaze gukina filime nyinshi: narakinye Ejo ni heza, narakinye filime yitwa Ebenezer, narakinye filime yitwa Umugore w'ubwenge. Hariyo rero n'izindi nyinshi ziriko ziraza imvura. Yego. Ego Sandrine, duhuriye ngaha kuri iki kibanza hano hariko habera lancement officiel ya filime Cops NM. Ni giki uvuga kuri filime Cops NM cyane, giki waje kuraba ngaha? Ah, bon, uno munsi nawuhebeye Cops Enemy. Iyi sinema uyiravye gusa, affiche uyiravye ukabona abantu bayiriko, déjà Umurundi wese arashobora kuvuga tugeze ku ntambwe ishimishije. Turabona John Kay niwe nyene iyi filme, tubonye umuntu yitwa Van Vika wo muri Ghana, turamubona kenshi kuma kumbonesha kure zo hanze ariko arakina amafilime aryoshe menshi cyane, antuka muri Afurika ari mu ba mbere. Ukacibona yakinanye n'Umurundi bawe Sepeto. Umva, turaryohewe cyane kubona twaje kuraba iyi filime, antuka iraryoshe nawe ntarayibona. Yego, mwegere ngaha abakunzi ba filime babone neza igikorwa umuhungu wacu yakoze. Ni giki wovuga kuri Cops Enemy canke ni giki wobwira abakunzi ba filime ndundi? Uriko uraba affiche ukabona ukuntu ikozwe, ukuntu bimeze, ni giki wovuga canke nihe ubona tugeze? Bo, kimwe cyo kinovuga nuko mbona Abarundi turashushe, tugeze kuri uru rwego rwo gukinana n'abantu bakomakomeye bo muri Afurika, seke natwe turakomeye. Na shaka mbwira Abarundi baze baritaho ibintu by'amafilme, kubera ubu bigeze kure, ntibikiri vya bintu vya kera batabikunda, donc bakunda indirimbo gusa. Ubu n'ibintu by'amasinema birashushe cyane, ubu nivyo kwanza bigezweho, murabona ko namwe muca mubibona nyene. Ni giki witeze kuza kubona muri filime Cops Enemy? Ah, filime Cops Enemy ntayo ndabona, muga ndizeye ko nza kubona ibintu byinshi maze kubona abantu bakinye n'abantu sanzwe ndorera ku zindi mbonesha kure zo mu bihugu byo hanze, sanzwe ndababona, ndabona ivyo bakina, nta nkeka ni filime Cops Enemy iza kuba ari filime iryoshe y'amateka, vraiment ndayirindiranye igicika. Ya, nk'ubu nimba Jerry, dufate nimba Jendi John K muri kumwe, ni giki wumva wovuga kuri iki kintu canke ico woshikiriza? John K vraiment turamugiriye gutya chapeau, yarakoze ibikora inka kandi turamwakuhagije, nabandanye vraiment. Ejo ni heza, ariko arakora ibintu bituma na twege turi inyuma yiwe tugira intege zo gukora cyane. Tuko turabona filime y'Umurundi iriko irerekana muri Australie, muri Tanzania, umva ni ibintu biryoshe. Bientôt natwe tuzoba turi muri Hollywood hariya bishushe nyene. Dufate ndi John K, ikintu wumva wombwira ni icahe? Nomushimira vraiment, nkamuha amashi ibintu yakoze. Ego, aramaze gukora n'izindi sinema, ariko iyi yakoze ni sinema y'amateka vraiment, kandi nomwankuraje, ndamubwira uti bandanya, bandanya ko watanguye gutya, antuka isi yose igiye kuvuga ko John K wo mu Burundi, filime z'Abarundi zizovugwa kubera afashe drapeau araja imbere, yerekana abandi akarorero keza. Ego Sandrine, ndabashimire cyane kuri kano kanya tumaranye. Nizere ko mu nyuma tuza gusubira tuganire, mutubwire uko mwabonye filime Cops Enemy, mutubwire ivyo mwabonye, mutubwire uko mwabonye filime muri rusange, uko mwabonye abakinyi b'ibihangange barimo. Nk'uko mubabona harimo abakinyi bakomakomeye cyane. Turaza kubavugisha mu nyuma mumaze kuyibona, mutubwire ivyo mwabonye. Ndabashimiye cyane ko mwampaye aka kanya, reka tuyirindire. Ego, merci. Bakunze ho muri TV, turabandanya aha ngaha hariho abakinyi benshi b'amareresi, abasitari bariko baraza kuraba filime ikomeye cyane, ni Cops Enemy. Mwamaze kuyibona, Abarundi turashoboye, wavya nka wavyemera, Abarundi turashoboye. Gusohora filime nk'iyi ni ikintu kitoroshe. Ni filime yakiniwe muri Tanzania, ikinirwa muri Australia, uzisangamo ibihangange bikomakomeye nka Van Vika, umukinyi wo muri Nigeria wo muri Bollywood. No, umukinyi wo muri Nollywood muri Nigeria. Turabandanya tubabwira amakuru y'abakinyi b'amareresi baje ngaha muri iki gikorwa cyo gushira ku mugaragaro ireresi Cops Enemy.